الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع ومن الضلالة ومن النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Azul fell-awen merra. Widak i ɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt yal ass uqbel lmeɣreb s ssaɛa. Tura un peu plus, mi nekni ad d-nini yiwet tsaɛet n wudem n Rebbi sebḥanu di ccher Ramaḍan-agi i ɣ-ijemɛen, yeɛni i ɣ-isduklen, i d-iwwin lxir, i d-iwwin lbaraka. Ccher Ramaḍan lɛaḍim. Azul xuya Nurdin, Yidir, Yasin, wigad d-ileḥqen. Merḥba s yes-wen, azul fell-awen, ssalamu ɛlikum. I wakken ad nɛic yid-wen ussan ineggura n Remḍan, taggara n Remḍan. Ncallah ad tili amek i d-yenna Rebbi sebḥanu f ahl lǧenna: وختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Taggara, daymen Rebbi sebḥanu d tin i yettbarak, ula di ṭṭɛam qqaren-ak talqimt taneggarut, dinna i tella lbaraka. Ncallah, ussan-agi ineggura, yiwwas neɣ yumayen, ɛla ḥsab i melmi ad d-ilal aggur n Cewwal. Ncallah ad yili d lbaraka, ad yili d lmisk, ad yili d ayen yelhan, ad ɣ-d-yefk Rebbi sebḥanu. Akka i nemlal yid-wen, ay atmaten, i mlalen wulawen, ulama si lebɛid, yeɛni s liman, axaṭer Rebbi sebḥanu d-iqqaren: إنما المؤمنون إخوة. Aṭas d imdukal, aṭas d widak i nḥemmel, aṭas, amek i qqaren, d les élèves, des ex-élèves, aṭas d les élèves i nesɣer, ama directement deg uɣerbaz, ama di lǧameɛ, ama même en live, d ayen yelhan i ɣ-ijemɛen, ncallah, amek i qqaren, amek i ɣ-ijmeɛ Rebbi dagi, a ɣ-ijmeɛ, ncallah, di yawm lqiyama في جنة مع الأنبياء والمرسلين. Akkagi i d-newweḍ ar taggara, qqaren-ak daymen, ma yebdu win i tḥemmleḍ qrib ad iruḥ, lɛebd ittḥussu, u Rebbi sebḥanu akkagi i d-ixleq linsan, yenna-yak: أحبب من شئت فإنك مفارقه. Azul, slam a xuya Ḥakim, wigad d-ileḥqen nniḍen, Werdiya, slama, Rebbi d nnbi fell-awen. أحبب من شئت فإنك مفارقه، وعش ما شئت فإنك ميت. فإن الإنسان، Rebbi sebḥanu ixleq-d, yeɛni ddunit-agi tesɛa, yeɛni lbidaya, tazwara, tesɛa nnihaya, tesɛa taggara. Kif kif Remḍan, yefka-t-id Rebbi sebḥanu, yekcem-d di lweqt-is, nuẓam-it s ṣṣeḥḥa d lehna d lxir d lbaraka, yeɛni yewwi-d ayen yelhan, ala ayen yelhan, axaṭer d ussan anda amdan ad d-imekti Rebbi sebḥanu, ur t-ittu ara, walakin ad t-id-imekti plus. Axaṭer ma yella yiwen yuẓam, yeẓra belli yuẓam i Rebbi sebḥanu, atan fi lɛibada. Am win iruḥen i lḥeǧǧ, la période-nni n lḥeǧǧ, ad d-nini imekta Rebbi plus ɣef wiyaḍ. Fiɣ atan di lǧameɛ, atan di tẓallit, atan di ttahajjud, atan et ainsi de suite. Yeɛni lɛibada, lixlaṣ i d ṣṣeḥ, ay atmaten, a tiyessetmatin. Nekkni ur nettḥasab ara medden, ur nezmir ad d-nini nekkni xir n wiyaḍ, ur nezmir ad d-nini nif wiyaḍ. Amdan daymen ad yettwali kan nnaqayeṣ i yesɛa, lɛuyub i yesɛa, ad iwali amek ad ten-iṣeggem. Ihi, akka i tettwalim, nebda-d awal ass amezwaru, ma tecfam, nenna-d belli ccher Ramaḍan, شهر رحمة، أوله رحمة، وأوسطه مغفرة، وآخره عتق من النار. Donc, aql-aneɣ di آخره. Donc, نطلب من الله، يعني، ونرفع الأيادي إليه لكي s-nini: اللهم اجعلنا من عتقاء النار. بعدما نزلت رحمات الله، بعدما أنزل الله مغفرته في كل الشهر، Ṛebbi سبحانه ينادي في آخر رمضان. Yeɛni ma yella, amek i s-qqaren akkagi tura, d lɛebd ixedmen lxedma pendant un mois. Acu yettraǧu? Yettraǧu la paie-ines, yettraǧu l'ajr, lǧaza. Kini, hak lǧaza. Ax lǧaza-inek. Medden ḥemmlen irkelli ma d-yas la fin du mois, wigad ixeddmen, bien sûr. فكذلك في شهر رمضان، فالملائكة، الله عز وجل ينادي، والملائكة تنادي. Ass-nni, acu ad d-inin? Ass-nni, ha, ama d-iniḍ, atentad lǧawaiz-nwen. تعطى الجوائز في نهاية شهر رمضان. والجائزة d araz. D araz, d lḥaǧa yessefraḥen, c'est un cadeau. Fa, amek neẓra nekkni, Ṛebbi سبحانه شرع لنا justement العيد. Lɛid d lḥaǧa, amek i qqaren tura, s wacu ad tferḥeḍ, ad tferḥeḍ wiyaḍ. C'est ça. رانا في نهاية رمضان، نهاية الشهر. الملائكة تنادي: خذوا جوائزكم. الجائزات، الجائزة في يوم العيد. ولذلك nekkni daymen ma nexdem lɛibada, nedɛu Ṛebbi سبحانه akken ad tt-iqbel. D-nini daymen: اللهم تقبل منا الصيام والقيام وجميع الطاعات واجعلها في ميزان الحسنات ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ass-agi nella, azekka wissen. Wass n azekka sûr ur nettili ara. Ɣef annect-agi, يوم القيامة لا ينفع الإنسان إلا عمله وقلبه السليم، izeddigen, ma yewwi-d, yeɛni, ul izdig a Ṛebbi سبحانه. Akka i mazal-aneɣ ad nettkemmil idan kra n tsaɛtin, tura ad neqqar kra n layyam, kra n tsaɛtin, parce que mazal ass-a ad nernu ddeqs n wazekka, ma yekteb Ṛebbi, ma yekteb weḥnin. Ass-a wazekka, axaṭer lɛid yezmer ad yili, amek teẓram, yiwen ma yella yuẓam 29 yum, yuẓam ccher. من صام 29 يوما فقد صام شهرا. Win yuẓamen 30 yum, فقد صام شهرا. Yuẓam ccher. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الشهر يكون 29 يوما ويكون 30 يوما. Voilà, bac ad nefhem. Donc, ma yella nessaweḍ nuẓam 29 yum, donc, wigad i yellan di lɣerba, 29 yum azekka, widak yella di tmurt, daxel tmurt, am kra tmura nniḍen, azekka c'est 28, donc, ilaq ad rnun yiwwas bac ad yesɛu 29 yum. Wagi d ayen ibanen. Ad nuɣal ar les questions, wala-d kra iseqsiyen dagi. Azul fell-ak a xuya Yusef. Azul fell-awen irkelli wigi i d-ileḥqen tura. Karim, yakk wigad i d-ileḥqen, i d-yernan. Cahinaz, Ɛumar, Nadiya, wa ɛlikum ssalam wa raḥmat-Llah, kem-iɛuzz Ṛebbi. Donc, aseqsi n Cahinaz, est-ce que faire sourate al-Fatiha uniquement ou bien sourate al-Fatiha avec une seconde sourate? D'abord, il faut préciser, est-ce que aseqsi-agi ɣef lefjer kan neɣ ɣef tẓulla yakk? Donc, lefjer d taẓallit am tẓulla nniḍen. Yesɛa snat rrekɛat. Rrekɛa tamezwarut, rrekɛa tis snat. Ad teɣreḍ surat Lfatiḥa, ad d-ternuḍ ad d-teɣreḍ tasuret nniḍen. Nnafila neɣ d lferḍ, daymen snat rrekɛatin timezwura, ad nɣer Lfatiḥa, u ad nɣer ṣṣura. Rrekɛat i d-ittasen après snat rrekɛat, ad nɣer Lfatiḥa kan, am ṭhur, lɛaṣer, lɛica u lmeɣreb. Rrekɛat i d-yusan mbeɛd, ad nɣer ala Lfatiḥa. Voilà lejwab ɣef useqsi-agi. Ass-agi ad nehder cwiya ɣef lɛid, madam atan ɣef tewwurt. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, live-agi, d l'avant-dernier i d-nenna, 29 ass-agi, le 29e live. Azekka, ncallah, ma yekteb Rebbi, nernu le dernier live. Ad nehder, rubbama, ɣef lɛid. Wayen kan ass-agi ad d-nawi déjà awal ɣef lɛid. Donc, Rebbi sebḥanu, laɛyad-agi, yerra-tent beɛd lɛibadat. Partajit le live, partajit le maximum live. Yerra laɛyad-agi i ɣ-d-ifka, leɛyudat-nneɣ n ddiniya ccerɛiyya. Tigad-agi d leɛyudat ddiniya ccerɛiyya i iḥemmel Rebbi aṭas. I d-iḥya Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lweqt n lǧahiliya. Yenna-yasen-d Rebbi, yefka-yawen-d snat n leɛyudat. Lɛid tameqqrant, lɛid tamecṭuḥt, tameẓyant, amek neqqar nekni. Lɛidu, ɛidu lfiṭri wa ɛidu laḍḥa. Yiwen, nsemma-yas lɛid tamecṭuḥt tameẓyant, lɛid, ɛid lfiṭr, yiwet nniḍen ɛid laḍḥa, parce que yella deg-s, umi neqqar nekni, أن يضحي الإنسان, s uxerfi, neɣ s uzger, neɣ ainsi de suite. Yiwen n lmal. Partajit live, ay atmaten, a tisetmatin. Ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi. Alors, une deuxième question. Je travaille, maintenant, Chahinez. Je travaille de 7 heures à 17 heures. Et souvent, je n'ai pas le temps pour la prière, ظهر. Parfois, il n'y a pas de pause durant la journée, donc pas de temps pour la prière. Est-ce que je peux faire تقصير pour ظهر? Non, on ne peut pas faire تقصير. تقصير, ur yesɛi ara, ur t-icudd ara Rebbi sebḥanu ɣef yiwen ixeddmen. Donc, atan deg uxeddim-is, u ad iqeṣṣer taẓallit, ad iẓẓal rkaɛtin. Ur tẓalleḍ ara rkaɛtin. Teqṣir d'abord huwa rkaɛtin, ce n'est pas lǧameɛ, bac ad nemsefham. Lǧameɛ, ad tjemɛeḍ ṭhur lɛaṣer, ama teqṣir, ad tẓalleḍ rebɛa, au lieu rebɛa rkaɛat, au lieu rebɛa n rkaɛat, ad tẓalleḍ snat rkaɛat. Winna mu ad teqṣiḍ, ad tqeṣṣreḍ. Ama, yeɛni, ad tjemɛeḍ dinna d lḥaǧa nniḍen. Tteqṣir ur iǧuz ara. Iǧuz ara, labd ad iẓẓal ṭhur rebɛa rkaɛat, iẓẓal snat n rkaɛat. Ma yaweḍ s axxam, iẓẓal snat rkaɛat. Netta yella di lxedma, xedma-ines attan 1 kilomètre neɣ 2 kilomètres n uxxam, wagi ur iǧuz ara. Ilaq yiwen ad iẓẓal rebɛa rkaɛat. Ma yezmer ad iẓẓal anda i yella, yella umekkan, yella ttawil, yella lisaɛ, y a pas de problème, ad iẓẓal. Ma ur yezmir ara, ma yaweḍ s axxam, ad iẓẓal ṭhur, ad yernu ad iẓẓal lɛaṣer, ma yella yekcem-d, bien sûr, lweqt-is. Akkagi ad txedmeḍ. Ama ad yawi nniya ad t-ijmeɛ, ma ad yawi nniya, Rebbi sebḥanu, mbeɛd netta ad iẓren ma yella yeqbel lǧameɛ.